News FM. K5 News FM. Balik kita makaron sa aton nga pagliliba sa programa karang Foro de los Pueblos, alas 7:40 eon it agahon makaron atong oras. Ag siyempre, inyo gihapon nga anchorman, K5 Michael Celorio. Sa aton nga pagpadayon, dugang naton nga mga balita ag iba pa gid nga mga impormasyon ay kon aton karang balikan daton nga market report makaron with K5 Jemly Idurot sa aton karang pagliliba makaron nga agahon. So, ngani nga market day makaron, ag kasayod kita nga abo karan magapanindahan, no? Especially nga abo kara ro iya sa banwa't Kalibo, may mga bisita ag mga pamilya karon nga magaagabutan. Ag in fact, abo kara nga mga reunions, no? Ro igapatigayon. Good morning gali sa aton nga mga classmate during elementary. O, nag-ano kami kabii, nag-reunion, no? Sa Linabuan Norte Elementary School, yan. Oo. Kasadya man ta anak, ro pagpinapa nato't lechon. Anyway, joke man lang. Importante karon hay ano man, do daya man nga pagkililita. After pilang long years dito. Oh, so kililita man to man. Anyway, dire-diretso naton nga mga balita, no? Makaron market day sa aton nga banwa't Kalibo. Kinahanglan naton karang makabuoe it dugang nga mga impormasyon sa daeagan it presyo karon it mga beueakonon sa aton nga banwa. Sa aton nga pagpadayon, si K5 Jemly Idurot makaron sa aton nga pagpadayon. K5 News FM Live Report. Yes, K5 Jemly, kumusta ro presyo it beueakon sa aton nga Kalibo Public Market? Bago kita, ka-K5 Mike, magtao it presyohan naton. Good morning anay sa aton nga mga listeners it aton nga programa nga Foro de los Pueblos, makaron nga agahon it Domingo, ka-K5 Mike. Well, medyo mainit-init sa aton nga mga presyohan makaron. Although sa aton nga part it dayang karne, karne it baboy, karne it baka, ay uwa, no, it pagbag-o, ka-K5 Mike. Oo. May aton na karon nga detalye, no, kay ka-K5 Rio, aton nga presyohan. Pero sa aton nga isda, ay kumo medyo nayang maeain do tiyempo, ka-K5 Mike. Ag bukon it bastante rong supply, no, it aton nga mga isda. Mahina ro dakop, mahina rong bagsak it aton nga mga isda. May una nga pagtaas, no? May una nga pagtaas, pero bukon man tanan, no? Pili lang. Pili lang, ka-K5 Mike, rong nagtaas. Parehas ko raya nga galunggong, no? Kapangaean ko akon nga asawa ra, si Gigi. 180, ka-K5 Mike. Medyo mataas. Tag-alin da nga galunggong, tagbilog, tagputi ngaron? Bukon, no, ano, kung nasa aton nga, no, gin-send ko rong mga picture, no? Medyo bukon ra puti. 180 ron. Kasi nga agko ron, no? Bukon man gid it mabahoe, may agko, bukon man gid masyadong maisot, no? Katong tama niya, 180 ro per kilo. Ro aton nga, nakita ko iya, K5 Jemly, oh, katputi, katbilog ra, katbilog. Manami ra sabawan. Oo, manami ron. Oo. Kapin pa kon medyo maaslom. Hangover kasi nimo. Oo, ag medyo mag-aslom sangkiri, butangan nimo it daya nga simuyaw, kanamiton da. Oo, katong ano ho, di ba ginaputos man ta it iya bihig? Oo, dayon na, ginapaksiw, manami man da imaw. So, 180 ro kilo, 180 ro kilo? 180. Oo. Ay, ano ba kun tumaas, nagdaba, tumaas naman na kita, sir, no? Ay, limitado rong bagsak, mahigpit kuno rong Coast Guard, eh. Sa part ra it Antique, no? Antique naghalin. Oo. Sa K5 Mike, rong isda nga galunggong. Rong marot naton, 140. So, tumaas-taas man imaw ra. Tumaas-taas. So, daya man lang daywa rong tumaas it presyo naton, ka-K5 Mike. Rong galunggong ara ag aton nga marot. Rong maya-maya, dikara kuno kabuo, ka-K5 Mike. Daywang klase gali rong maya-maya. May unang do maya-maya, matag magagkong isda ra, medyo nagangsahan ta ngani ako kara gakaon. Oo, ag maeas-ay kara. Oo. Kon di ka katigo mag-eaha, maeas-ay kara, maeas-ay. Tama. Oo, ay, may una gali ra, may natawag ra, maya-maya nga uega. Oh, naton to eh. Oo, may maya-maya. Oo, tama ako. Oh, nagangsahan ako kara eh. Pero sige. Oo, maeangsa gid kara. Tama na kon, sir, eh. Naya nga gintawag niyo ra nga maya-maya nga uega. Ay. Bukot naman na dira, sir, it nga pure gid, no? Bukot naman pure gid. Nga maya-maya, ka-K5 Mike. Pero kasarangan da, no, anang presyuhan. Kita mo sini ad-on na, akon nga picture nga gin-send, 180. 180. 180. Ro ueo hay 120. Ro original gid kuno nga maya-maya, actually, wa abi pinakaurig nga maya-maya idto, no? Oo. Mas mahal kuno ra, ka-K5 Mike. Sige, butang ta abi siguro basi mga 230, 240. Oo. Ikaw na presyohan kara it urig, no? Pero magagko daya, nakita ko sa picture. Kuan, gina-culture ta ra. Gina-culture na, usually idto sa Luzon da ginabuean nanda, mga mura nga kagagko. Ay, mahilig man kara si misis abi magbakal, nayas-ayan ta abi kara. Pero manami, ka-K5 Mike, paksiw. Manami ang eaha kara. Manhatag mo it nayang paminta ba, paminta. Okay. So, aton nga bangus, wa it pagbag-o. May aton man nga pinakanaba hay 200 sa makaron, so pinakamataas, 220. So, makapuon kamo it 180 kon pakyawan, no? Pakyawan di imo nga tamakon. Rong gurayan naton, 280, ka-K5 Mike. Rong pusit, mga 2 ka tudlo it yagko, 160 ruyon. Rong aton nga tiaw, wa man nagbag-o, 140 sa man gihapon. Tahong, oy, nagabuka-buka ni tahong kina, mapura-pura. Oo, matambok ron, basta man. Matambok. Pila? Pila tahong? 140. Ay, mahal ta. Mahal nga, tahong, ano nga nako, ay, kan-o nga to. Oh. Medyo nasa 120 ang imaw. Oh, 100 ya ngani ron eh. O, kasarangan siya ko, 140 ka, mahal man? 140. Basi, ano siguro ra, niyang limitado ya siguro rong bagsak man. Kon sa kari abi, mas nagamahal abi, ka-K5 Mike. Pero matambok imaw, K5 Jim Lee, bisan indi kon pagbuksan, makita mo ron sa anang bagoe eh. Kasi Oo, sa anang bagoe. Sa bagoe nimo makita ron eh. May mga sample ito kaina eh. May mga ginapakita. Display. Oo. Manami, kasarangan, indi ka man pag, ano, indi ka magnool ba? Indi ba kay ka? Kon ikumpara mo sing tahong ato nga gin-iya kabii. Oo. Mas manami-nami raya, no? Oo. Aton nga liwit, 250. Wow, mahaba ba ya ron? Duyon ang gusto, ding liwit ngayon, kanamiton nun, K5 Jim Lee, bisan pirituhon. Iya ka magmantaw, pero pag medyo makugon nimo, no? Bukon, manami ra anang unod karon. Mas kapin kung pirituhon nimo, bisan ihawon mo ngani, kanamiton dun eh. Wa abi ako kara ga kuan. One time abi, medyo bakog ba ya? Ding liwit, K5 Jim Lee, bisan pirituhon mo ron, bisan may bulalo ka pa kon, imo lat rin ding liwit. Sa bulalo ta ako. Bulalo. Pero manami ra imaw ding liwit ngara. Oo. Manami. Ayaw, mga ding liwit, nga nagawarang-warang, ha? Oo. Wa ta. Pero manami do liwit. Ano ila o kara? Ay, kani, boss, pasensya, ano, sa aton nga mga live viewers, makasing programa, wa kita na facial appearance ba? Ngawa ngani ako, ninusoy ka, facial appearance, oo, ay. Wa ta signal, aga atong abi nga cellphone nga sambilog, wa signal, di sa banga. Okay, sige, padayon. Oo, so, aton nga haraka manami, kung may mga bisita ka, indi ka nga nagabakal it 1/4 nga asukal, hay, pero kung may bisita ka, ka-K5 Mike, mabakal ka gid it kinilo nga sugpo. Duyon ta eh. Hingawot ang ani kaon eh. Kung amat hay, wa kuno kwarta, pero pag-abot okasyon, abot ang handa. Oo, di ba? Ro sugpo, barato, mayad. Pila? 1.5. Sus, Ginoo. Dati, last, kawa pa ta ti ate, ano, 700 yat. Aron, makaron 1.5 buot, ah? Yagko, una, makita mo, mabahoy ron eh. Sige. 1.5, 1,500. Ro aton nga alimango. Wa ta man ako kwarta mo kara, pero pila alimango? Abot man si, ako may kampod man natay, maagto man ako tindahan, bakal ko may alimango. Tig 1,000. Do alimango? Alimango. Dati ron, anay, ro alimango ngaon, K5 Jim Lee, kun imo pa, kinahanglan mo pa taning kan-on bago ka ma-high blood, makaron sa pagpangutana mo, ma-high blood ka, uting. Sa presyo pa nga, high blood ka, uting, indi mo kinahanglan kan-on, eh. Ha? Gainit ang agi, tapugo. Oo, wa ka pa kakaon sa mga, pila man ang presyo, nong? Ako man na, 1,000. Gainit ang agi ring ugo. Gainit. Mag-iliping o tiaw ag alimango ag sugpo. Tiaw ag alimango. Magto ka sa linyada it alimango ag sugpo, tapos may tiaw, matod sa kilid, sa tahi agto, kating tiaw. Ayaw kalimot, o, di barato. Barato, oo. Grabe ta. Maadto kita, ka-K5 Mike, sa mga Ibis hara, abi ra aton kaina nga, oo, duyon ta manami. Aton nga purpose kita kaina, Ibis, ay kung aton mahimanghod nga kay mapahay mo nga nahidlaw sa mga uga, no? So, mauna kita sa aton nga pinakapaborito gid rong tamban. May una kita, ka-K5 Mike, nga 140 rong kilo. May una man nga tig-200. Depende ron. May una abi nga maintok, maeagko, masusunod sa maeagko, hasta maintok. So, depende ron, may una gihapon nga, may una nga tig-220, no, mo maeagko. Ra aton nga sapsap, pwede man tawgon bakagan, bakagan, pwede mo ra. Tig-240 ra aton nga kilo, grabe, no? Do sapsap, 240 ro sapsap? Oo. Dati ta ron ay, kon mangutana sanda kakon, ano man na ring suga ay, ginahutik nakon, makon sapsap. Makon, pwede mo ta isinggit sa 240 nga presyo. Proud na proud gid imo kon gali. Grabe, no? Ay, sa amon nga dati, Alex Mario, pwede ka na hambaon na K5 Mike nga baka. Oo. Buot mo, no, baka man nga uga, nga nagmamaea. Oh, bakagan. Baka. Bakagan. Oo, oo. Pero daya mag-240 ro sapsap hay pwede mo ta ipaninggitan sa kahanginan nga sapsap ring suga. Grabe ta. Siin ta maadto ba ra wa trabaho kara ay? Yun ngani. Oh, sige, padayon. Pero manami abi kara, ka-K5 Mike, abot abi, no, 1 kilo. Abot abi mo ra itang Domingo. Grabe ta, sobra pang-Manila ro presyo riya sa banwa it Kalibo. Grabe ta ngani. Oh. Grabe ta. Barato ta dati ba, ka-K5 Mike, makakibot ko imo. Ngani. Medyo takihon ko imo high blood, matuod. Oo, sige, padayon. Dalagang bukid. Dalagang bukid. Kat medyo pinikas ngaron, piniak. Ay, gapangutana ko kung pila kilo, ay, ang sinabat kakon hay 70 man na 1/4. Ay, kilo, tama to, 1/4 ay. Kung mag-times na, 280. Makon mo? Ra isdang bato ay 400. Grabe, ra isdang bato ngan kato, wa ning naintindihan, maeangsa sinanda. Kat sari-sari a kulay. Sari kulay, oo. Pero gusaw naton, may una kita nga tig-70. 70 man 1/4. May una nga labahita, labahita gid man ra, ha? 70 ro 1/4. May habutang ako, alin lipat ako. Gumaa, oh, 600. May kalkal kitang tawag, 60 man dong 1/4. Do laplap, 75 ro 1/4. Laplap? Ano ra, uga, bukon? Uga ron, uga. Sa uga kita, sa uga. Sa uga, oo, sige. Uga, uga. Tindaton nga presyohan, no, ka-K5 Mike. Mga ano ang ray, no, mga, kumbaga, kaya mo lang ro mga sambilog sa mga halos ginabakal ko aton mga igmanghod. So, di naton may tao, ka-K5 Mike, pag-abot sa mga Ibis, no, presyohan, pamanaw aton nga mga mayang isda. So, aton umanon, dong karne, wa't pagbag-o, no? Imaw man gihapon ron. Pila ro baka? Baka? Sa baka, agud matapos ta. Aro, last time nga to, medyo 200, 380 yata, no, last time. Oo, grabe. Oh, pero mataas to. Mataas ta, no? Sa kurote lang gid nga kantidad ag mag-abot man to it niyang 500. Mga aton nga baka na, karne it baboy, so 380. Di ko lang matandaan. So, basta makaroon ato presyo, wa't nagbag-o, no? Wa't nagsanong. Wa't nagbag-o sa atong mga karnihan, no? Baboy ag baka, ka-K5 Mike. Sige. Sa aton nga mga tinola, mao man lang gihapon, no? Wa man gid pagbag-o. Bastante aton nga supply, abo ron mapilian nga sa aton may Kalibo Public Market. So, pwede aton may tao, ka-K5 Mike, nga presyohan makaron nga adlaw it Domingo, January 14, no? Makon dag-on it 2024. Para sa report, para sa Foro de los Pueblos, sa gihapon K5, Jimly Idoro. Para sa kampiyon nga serbisyo publiko ag kalingawan sa bilog nga Kalibo, from number 1 nga istasyon sa Aklan, K5 News FM. K5 News FM Live Report. Foro de los Pueblos, the People's Forum. Inyo karon nabatian, mga igmanghod, do nagakaigo karon nga mga presyo, dayagan it presyo makaron sa aton nga banwa it Kalibo. Mahay gid ro isda gihapon, no? Paalin lat ana ro mga wa't trabaho naton mga igmanghod ngara baga. Mayad ana kon abo ta ra imo nga mga daya nga mga tanom-tanom, nga alagang manok, hay wa't problema. Pero grabe ta ro presyo riya. Mas mahae pa ikumpara sa iba nga mga kaprobinsyahanan kun imong tan-awon, di baga? Masyado nga, ano ra, daya nga mataas ta ana ro inflation sa aton nga banwa't Kalibo, kun ako ta kut-anon. Kamahae ta, pati mas kapin do bugas, mga ka-K5. Komentaryo nga patas kag serbisyo nga wagas. Ngani ron hay sa aton nga pagpadayon ngani hugod. Trabaho gid, no? Dapat double time kita, mga K5. Kalisod-lisod ay, no? Kalisod ag masyadong mahae ro daeagan, ro daya mga presyo makaron sa aton nga banwa't Kalibo. Foro de los Pueblos, the People's Forum. Ag sa aton makaron nga pagpadayon, si K5 Belros, agang-agangan imaw, ay masueod aton nga commercial, mga ka-K5, no? Pero sige, balikan nakon imaw. Sa aton nga pagpadayon, makaron do siyudad it Iloilo, kadato baga nga natabo nga power outage. Iya ron sa bilog karon nga panay, nag-umpisa imaw January 4th yata to nag-umpisa. Pila tang adlaw to? No, ay makaron do Iloilo, gapaninggitan sanda 3.7 billion nga kaperdihan sa anda karong ekonomiya. Kon nagtaliwan karon nga, ano ra, no? Pagkaduga ngato it dayang power, dayang ginatawag nga power outage. Nga, kon sasi ngani hay umabot it dayang, ano ra, dayang nga 3 billion, tatlong adlaw nga uwa ta haeos supply it kuryente. O, so, power supply. Grabe ta, no? Ay, I don't know, iya sa probinsya ta Akean, uwa kato gindeklara ro aton nga provincial government. Pero makaron hay ro Iloilo nagahambae sanda 3.7 billion losses nanda, no? Mga igmanghod. Ay, suno ron kara sa report na sa Inquirer makaron, si Mario Nillos nga ra head kara Provincial Planning and Development Office, nga kon sa siin don hay sa daya nga tatlo ka mga dayang electric cooperative mana, hay ro daya nga, ano karon, do daya nga nagkaapekto idto, ag kon sa siin ngani ron hay halin don ni January 2 to 5, nakaapekto ron sa mga residential ag sa mga commercial establishments, no? So, makaron don hay, mao ron tani kabahoe ra anda karon nga kaperdihan, mga ka-K5. Ag sa makaron, no, kon imong tan-awon do report ngani ngara, makaron, don daya nga Iloilo City Government, mga igmanghod, hay nagakonsidera makaron nga mag-file kara it class suit, no? Sa rondaya makaron nga National Grid Corporation bilang sabat sa kasamaran ngato nga tinao kanda sa tatlong adlaw ngato nga blackout, bisan iya ni sa probinsya ta Akean. Oo, class suit sanda, meaning abo ta karon ma-file it kaso sa dayang National Grid Corporation. Plano pa eang man don. Ay si Councilor Duron, chairman kara sa Committee on Public Utilities, naghambae nga makaron don hay hambae na, currently mana, currently gathering sectors affected by the blackout to include them in the lawsuit. Ngani tanan do mga apektado nga sektor hay ginatipon niya nanda makaron para iiba sa igapatigayon karon nga daya nga pag-file it kaso. Ag hambae nanda, several lawyers have offered their assistance in preparing and filing the case. No, may pilang ka mga abogado makaron nga naga-volunteer nga mag-file it kaso, ag daya pag-volunteer, I don't know kon libre ta siguro anang serbisyo kara ron. The blackout has caused 1.5 billion economic losses to Iloilo City. Sa Iloilo ta ron, I don't know sa pilang ka mga kaprobinsyahan, sa Antique, Capiz, ag sa probinsya ta Akean. Ay kon ikaw man abi ro negosyante, sa minato dyan nga kon ako negosyante, ma-invest ako't milyon. Pagkatapos, uwa't kasiguraduhan gali ro power supply iya sa aton abi mana, sa Aklan halimbawa, no? Siyempre, indi ta ako, mausoy ta ako't ibang probinsya nga stable ta ana ro power supply. Although bukon it ginakabig nga saga rato it AKELCO. Pero dayang naga-supply katon it power ngara, halin sa daya karon nga ano ra, mga planta ngara, kon sa siin ngani ron hay ginabuoe man kanda ra it dayang National Grid Corporation. Ay ro AKELCO ngara naga-alsada man lang sanda ra it dayang mga power supply, ibaligya, tubuan man lang nanda ipasa sa Akeanon. Ay siyempre, ano pa ri imong, pares man lang ron eh. Pares abi man na bugas. Uwa gid tana supply it bugas, agang-agang man don nga sa imong samaron, imo karon nga basugon, ro negosyante it bugas, ay wa man sanda't mabug-an, mao man natabo kato sa AKELCO. Wa sanda't saga ngani kato, dahil ngani nga, siyempre, wa man it supply it kuryente. So, siin mo, paano mo sanda mabasoe, di ba? Ngani makaron ginaplanuhan na file it kaso do National Grid Corporation, ano ra nang maintenance? Kara kasi, sanda ra hay ginapalibutan man sanda it mga engineer nanda. Di ba? Wa sanda nakapan-o eagi nga may mga sa maintenance nanda, wa sanda ginpaabot karon nga report sa aton karon nga mga negosyante, sa aton karon nga mga government officials nga hara, basi madugaan ta supply kuryente kasi napan-uhan namon mga mawra-mawra. Para ma-aware ka baga. Foro de los Pueblos, the People's Forum. Kundi gulpi eat-a ang mapagong eat-a ngaron ag pagkatapos dayon hay ro tanan nga mga electric cooperatives anda karon nga mga nasakupan nga mga kaprobinsyanan hay nagahimo lang dayon rotational brownout rondon hay wa man ngani supply nga maitaw ro daya karon nga NGCP. Komentaryo nga patas kag serbisyo nga wagas. According sa report, hay may daya karang class suit nga igapatigayon, no? Plano, no? I don't know kung matigayon gid ngani. Ay bisan do daya makaron nga Committee on Energy makaron idto sa Senado, nagpatigayon man it daya nga investigation. Hay nano dayon after investigation, ano dayon? Komentaryo nga patas kag serbisyo nga wagas. Pag may investigation, dapat may mga recommend for filing a case. Hay nano abi, mas kapin kung maghapit do eleksyon ngara, kaabo-abo ka gid imo makita sa national senaryo dayang imbestigasyon. Komentaryo nga patas kag serbisyo nga wagas. Puro lang ta dayon investigation. After that, wala. Foro de los Pueblos, the People's Forum. Duyon karon do aton man lang nga ginahinyo. Pag may investigation, dapat masayran kung nano dayon do resulta. Kung may ma-file-an it kaso, kung may heads will roll, may ulong gugulong. Ganun lang kasimple yon. Komentaryo nga patas kag serbisyo nga wagas. En punto alas 8 it agahon makaron do atong oras iya sa aton nga paglilibam, mabalik kita, no? Pero daya nga mga balita katon ginahatod anay kara DTX 500, ron daya makaron nga sangka-healthy nga kape, nakakape ka eon, naka-detox ka pa, ag ron daya makaron D3 Bio, sangka-natural ag antiviral, antibacterial, ag antifungal specialist, mga ka-K5. Balikan ta kamo tapos sa mga kara. Foro de los Pueblos, the People's Forum. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. DTX 500. Catalina Habagat, sang Purok Cantabo, Barangay Camingawan, Kabankalan City. Anong ginabatyag mo before pa man ikaw nag-inom sang DTX 500? Ang left ko bala nga mata, inang may nagasapdol, kag daw medyo may naga-ano na, hindi na ko kakita. Nagbakal ko dayon sa DTX, inang 10 ka bilog, isa ka stab, dason sa isa ka adlaw, two times ko, tagduwa, duwa ka capsule, morning, oo, duwa-duwa ko. Tapos inang pagkaubos ko, sir, may alibyo gid. Subong gi-maintenance ko na gid, sir, kanami-nami na gid sa akon nga mata. DTX 500. Istoryahan ta, Doc Ramil, kung paano makuha or paano makabulig si DTX kag Mighty C agud ma-maintain ang integrity sa aton nga blood-brain barrier. Ang aton nga brain, Sir JP, ginsigurado gid sa Ginoo nga ini siya protektado. Sa tanan nga vital organs, amo lang ni ang may isahanon nga space kag tuman kadamol ang kuan, Sir JP, ga-protect sa tul-an, sang skull. Tul-an, yeah. Ti kon ga-DTX 500 ka kag Mighty C, ini ang makahatag sang dugang nga protection from inside. Ti ang ara da nga bagol-bagol nga tawag na, outside na nga protection. Outside lang. Pero ang importante nga protection, inside. Amo na ka-importante ang DTX 500 kag Mighty C. 7 mm ang kadamulon sang bagol, Doc Ramil. Bangod ang brain tissue ang tuman kahumok, gani ini ang may redundancy sa proteksyon. Ini ang ginatabunan sang meninges, while labot sa bagol mo may meninges ka pa, no? Ang skull, Sir JP, meninges kag ining CSF, ang lunsay effective protection against sa gitawag kanang mahulog ka, malampos ka, mabunggo ka, or ini nga physical damage. Pero ang protection batok sa kagaw, mga toxic substances, mga free radicals nga nagaupod sa dugo, ini ang ginasala sang isa ka protective element nga amo ang blood-brain barrier. Pero wala sang barrier nga makapugong sa kuan, free radicals. Oo. Ato na sulod mo, pwede na didto mahimo ang free radical sa sulod. Sulod mismo sang brain. Amo na nga importante nga padalhan mo siya antioxidant para ma-neutralize ang tanan nga mga free radicals, meaning pa, para ma-neutralize ang mga tuktok nga mag-atake sa imo nga brain. Amo na ka-importante nga mainom ka adlaw-adlaw sang DTX 500 kag Mighty C. Agod nga may makabulig protekta sa imo nga brain cells batok sa mga tuktok nga matabo da sa imo nga brain. Husto. Ini ang naga-provide sang barrier o kon baral sa tunga sang capillaries kag brain cells o kon neurons. Ang existence sang blood-brain barrier ang nadiskubrehan sang late 19th century sang isa ka German physician nga si Paul Ehrlich. Sang iya gin-inject ang isa ka dye sa bloodstream sang ilaga. Butangan niya to kolor ang dugo sang ilaga. Tanan nga organ sang lawas nagkolor blue. Pero ang tissue sang brain kag sang spinal cord, wala gid nalatnan sang kolor. Meaning to say, way kasulod. Way kasulod. DTX 500. Gina Cano, nagpuyo sa Uptown, Barangay Mabigo, Canlaon City. Ang ginabatyag ko, sir, ang akon ya UTI, kag kasakit gid sa akon ya pus-on, kag sa akon ya baywang. Pagkabati namon nga may DTX 500. Sa adlaw kapila ka mag-inom? Sa primero, katatlo, sa subong kaduwa na lang. Subong kamusta? Way na ko ginabatyag maskin gamay. Anong mahambal mo sa mga way pa nakatumar sang DTX 500? DTX 500 lang, amo gid ang makaayo sa aton. DTX 500. So, ang makasulod lang gali, Sir JP, ang magagmay nga fat-soluble molecules. Ti monolaurin, isa na ka importante. Monolaurin, makasulod. Kag some gases pakadto sa brain tissue. Ang glucose, bisan dako, ang makasulod bangod sa transporter protein nga daw kaangay sang special doors agud makasulod ang glucose kag magamit sang brain cells. Sa mga in vitro studies sa laboratory, Sir JP, nahibaluan nga pila ka mga potent antioxidant ang makasulod sa blood-brain barrier. Dala na da ang super antioxidant nga makita mo sa DTX 500 nga may phenolic compound. Sulod na, polyphenol sa DTX 500, sulod na. Ang flavonoid sang DTX 500, sulod man. Pasalamat ta, Sir JP, kay may mga access ang aton brain sang mga antioxidants. Bangod sa nasiling na grabe mag-generate sang free radicals ang brain bangod sa sobra nga demand sini sa oxygen. Anything nga gagamit sang oxygen, may free radicals. Husto. Ang brain, gagamit oxygen, may free radicals. Ang imo selula, gagamit oxygen, may free radicals na. So, the only thing nga pwede nimo siya mabuligan, padul-ungi, hatagi sang antioxidants. Amo na kaimportante nga mag-inom ka DTX 500 kag Mighty C. DTX 500. Ako si Juliet Nol, 56 years old. Ang akon nga blood sugar, pagpa-check ko sa doktor, 446. Pagsugod sang lawag-lawag sa radyo nga may DTX nga bulong sa diabetes, gintilawan ko dayon inom. Primero ang inom ko, isa-isa lang kada adlaw. May kilala ko nga naghambal sa nga i-two times bala na. Amo na gin-two times ko, subong 136 na lang ang sugar ko. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas, at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo, 89.3 K5 News FM Cagayan de